Ноговицын Петр Михайлович 1906 сыллаахха Бастакы Одуну нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Сэриигэ Ворошилов аатынан колхозка үлэлээн сылдьан ыҥырыллыбыта. 1942 сыл сэтинньи үрбэҕис күнэ. Ноговицына Ульяна Федоровна дорообо. Күн сиригэр күндүтүк саныыр, эйэлээх табаарыһым. Ыраах сиргэ барбыт доҕоргуттан бирибиэттэ Сталинград аннынааҕы фроҥҥа алтынньы үрбэ күнүгэр хаҥас бууппунан араанньы буолтум. Икки ыалай биэс сууккаҕа ытыалаһыыга сылдьан баран, билигин госпитальга сытабын Саратов куоракка. Бары дьонноргут хайдах олороллоруй? Ноговицын Иван дойдутугар кэллэ дуо? Доруобум мөлтөх, ыалдьабын. Эмтииллэр, балык сыатынан аһаталлар. Оҕом Тамара хайдах сылдьар, Туола хайдах сылдьарый, Лэгиэнтэй тугу бултуур? Колхозтаахтар тугу үлэлээн, аһаан-сиэн үүнээйигит төһө үүнэн олороҕут? Доруобуйаҕыт хайдаҕый? Кудаисов Василий Спиридоновичтыын бииргэ сылдьыбыппыт. Хаҥас имин быһа көтүттэрэн араанньы буолта. Ол кэнниттэн арахсыбыппыт, билбэппин. Кырамда колхоз чилиэнэ Жирков Ньукууһу кытта бииргэ сылдьыбытым. Хаҥас акымалын тоһуттаран араанньы буолта. Алтынньы хүрбэ күнүгэр арахсыбыппыт, билбэппин. Үтүөрдэхпинэ иккиһин фроҥҥа барарым буолуо. Билигин доруобуйам таах да мөлтөх. Бу суругу эрэйинэн киһини булан суруттардым. Бары колхозтарым дьонноругар Бокулуонна уонна Красноармейскай бирибиэттэ туттар. Дьоллоохтук олоруҥ, бар хаһан эмэ эргийэн тиийиэм. Быраһаайдарыҥ, мин туспунан санаарҕаамаҥ. Бу сытар аадырыһым халбаҥ. Онон аныгы саҥа аадырыспын киһини буллахпына суруйуом. Ол аадырыһынан кытаатан сурукта ыыта сатаан хааллым. Эн үтүөтүк саныыр доҕорум Ноговицын Петр Михайлович. 1942 сыл алтынньы үрбэ күнүгэр өлбүтэ. Волгоградскай область Кузьмичи дэриэбинэтиттэн хотугулуу-илин 130,7 үрдэлгэ октябрь 13 сыла колхоз УТФ таһыгар көмүллүбүтэ.